Sibes, UAC Pokot, maugmang tigselebrar ang inot na aldaw ni Orsem Usbong 2023 sa paagi ng pabiristuhan, ngunya na ikawalo ni Agosto sa Sibes, UAC Pokot Campus Cultural Hall. Nagpuon ang programa sa paagi kan Color Fun Walk na nagpuon sa atubangan kan Dolphin Key Hotel pabalik sa campus. Iniyo nagpadago sa pangaji na pinanginutan ni Mr. Oscar Abonita na sinundan man kan pagkanta kan Lupang Hinirang asin CBSUA hymn. Naghatod man ng talento ang CBSUA Choral Ministry sa saindang pagpresentar kan mga orihinal na Pilipinong musika. Sa pagpadagos kan mga kaganapan, nagtaram si Professor Charmaine N. Nate, ang tagapamayo kan OSAS, kung sain tinukdoan niya ni magalang baw ang mga bagong estudyante. Sa iya man na tigpaaram ang core values na ininkorporar sa loob kan universidad. Matapos maglaog asin magpaugma kan the mascot kan eskwelahan, nagtaram na si Professor Rhea B. Abergos, ang guidance counselor, kung sain itinaon niya ang sa iyang inspirasyonal na mensahe sa mga partisipante. Natauwanin pagkakataon ang mga namamayo, asin ang mga representatibo kanman iba-ibang organisasyon. Ginamit ninda ang tsansa para ipabisto sa mga bagong estudyante ang adhikaon asin ang mga trabahong ginigibo sa laog kan sa indang mga grupo. Nagpahiling man ang Performing Arts Ensemble nin sa indang intermission number na Philippine Folk Dance asin hip-hop presentation. Tanganing mabuhayan ang mga Statians, igwanin mga pakawat kung sain naglaban-laban ang mga representatibo kan man iba-ibang departamento asin programa kan CBSUA si Pokot. Pag-abot kan hapon, nagheras man si Honorable John O. Esguera, Presidente kan Supreme Student Council asin Presenting Student Region. Sa iyang presentasyon, pinaaram niya ang mga kagayunan asin ang mga responsibilidad sa pagbali sa mga organisasyon sa laog kan eskwelahan. Matapos ang paghiras ni Honorable John, man iba-ibang pakawat pa ang binalihan kan mga estudyante. Si Honorable Ferly Salvidar, Senador kan Supreme Student Council, ang naghatod kan closing remarks. Sa pagtapos kan programa, nagkaigwa ng tsansa ang mga bagong Statians na magbisita sa man iba-ibang booth na tigpreparar kan mga student organizations para sa inda. Ang taryumpo kan pagselebrar kan inot na aldaw ni Usbong 2023 ay nagpapatunay sa temang Setting Sail for a New Academic Odyssey, kung sain sa tung nahiling ang ugma kan mga nakibali. Ini si George Kalner, nagbabareta, The College Artisans Bulletin.